là. Ouais. C'est à deux en fait. Non, justement, moi c'est dans ce sens-là. Et quand il relevait le goulot, il se relevait en même temps. Il avait l'air de se donner lui-même à plein verre. Ses poignets étaient rouges de force. Et il tremblait. C'est que volontairement, on veuille que nous soyons malheureux. Des lumières dansent et vacillent au loin. Et j'ignorais alors qu'aussi près de ma ville, Un tête plus fort, des bois, des... un calendrier, puisque je vagabonde avec mon bout du monde, bien après février. Beaucoup de chance avec ce soleil, avec cet accueil absolument formidable de Paul et Marion et son équipe. Faudrait qu'on vraiment merci, comme d'habitude. Ouais, parfait. Assieds-toi. Ça fait du bien. Oui, alors dites-moi ce qui vous ferait plaisir. Je veux bien une bière. Une bière, ça marche. J'ai été très ému par la profondeur du texte. Ce que je disais tout à l'heure aux artistes, c'est que j'ai pleuré à plusieurs reprises pendant cette représentation. À la fois le texte et sa voix et son accompagnement musical m'ont beaucoup touché. Et en plus, ce qui a été magique, c'est que je crois qu'il m'a reconnecté, sans que j'en ai vraiment conscience, à des racines profondes. Dans le sens où mon père était agriculteur, mon grand-père était agriculteur. Moi, c'est un milieu que je ne connais pas. Et ça m'a vraiment pris aux tripes. C'était fabuleux. Et je suis hyper reconnaissant à la vie d'avoir pu vivre ce moment et à eux et aux organisateurs d'avoir fait ce truc magique, quoi. Merci. Merci.